Welcome to the leading site news. Cardom, pinili the leading site news abirta kithan kon jebang nili sami semlin therapy. Aprangsi the leading site news ang kilang dun do ano bang po abang pipansita Cardom ng Piglof Cardom. Puthot birta Arjipon Sinan. Nipai create choksi priya chiklo arnikang sampor pai priya poralop japra langso saria lialong. Jirpo chigro matumahin pen setami chartim prisikalong. Adaya vipin pen. Bang likebra isi akar biya tumapan bang pangthek thek theatum akranar mutla puthak ningduk chepaklang dunsi melur kaipon pen kalitanga tumapan kachiki modon bangso chikimo sai dengpon piapran jirpo chingro malong chunbang binut timong hin pensi mechari ponsi bangso chikimo sai pangchengpon adun thu jirpo chingro malong claim rape jirpo tumpen melur kai pangchengpon Lasong si kado kawe japralang soaral tum sitami chikimo sayalong chitong dunsi RDP dun pen milo kai ponsi chikimodon. Ronga Gurapen Anilson Rong P report the leading site news. Pini tarik kretroksi ningkan surhini rang koirapli. Pini kado kawe karbelong aratum chini lo pini ke black day mate ningduk ninglakar ni lo. Athe ningkan surihni ra pho aningkan ilitum karbiang long long kidura pet kheni mate karbi la pendi masang bong rondolo asi lasuhut pini arni matlo pini atarik matlo pinangan ilitum karbiara tatum adai kavi kortela peningjir pe phurun po phurun usmar ki thi Kibig iti tuman stame labang soar ni apran dam nang lo labang soron penajani lasi pini nilitum dak japra lang so ahi thialo jirpu chingrum pu isi non political society dolo lasi niltum ahin penstame pini alang tumphan puthot kachikimu padupon lo nitum labang so kachikimu pen nilitum alang tum Kititang matikalitang abang pu bang pia tumapan karjong sininghem ringme idudun pameji pan arna mangno hirjume hang pilo lapen nilitum sia akimang tadolo mati sia asiang tong sipadu kangtung alang tum ki utekang alang litum adona rap kadu kawe tum stame pini ningduk ninglak pen salang tum dolo Nasi alang tumpan sistami pini sorkar pen alang tumpan isi akirap pipajir sonte mesenji pusin tum sorkar panta chuning rilo lapen kadu kawe nil tumahin penta alang tumlong a support mate alang tumlong jakong horang kipiduing pan nil tum tag mathapon dolo lasi kaprek ya velo pini labang suasai amuang deng lo kadu kawe dak nang cerabdun portela pening jira tuma pan stame ne tumahin pena kiropilo lapen lason thak thak si kibang dia arni along as tame iltum kai ke khai hijan kaching hon kaching room pen kidui phan si nili kadogoi phan pini labang so sai muang deng pen ne tum jir puching room ahin pen kadogoi phan ta chuning ripondo lanwel ante na tum jir puching room ahin panan tum pening si labang so na tum kaching modun jambek na tum kedeng dun seng lang ma mate ning kandang don na tum labang son na tum ching modun na sai na tum deng kon bom Mane jirpu chingrum pu bangke chuning si ki form la si hola sut ke niltum tong thek the mate asai mudu ajoi ne pen masi niltum chuning bangke claim dun dedelo sistame pining bangke puthot niltum laki matha kadu ka sistame expand bom lo lasi lason thak thak laso asai mudet kali laso ang deng det kali kapre along ta la social akam along anstame niltum ki claimi phansi matha pon lo Lalu. Ante na tum jir coaching room long kan na bang tutoy ngedi. Nono mat ke nilitum bangkoi. Jir putum dolo daga bangke nono mat ke sarkar atum long wareng amar sai chuklem dun bom tum tadu contractor tum tadu lason thak thak si social worker tum tadu lason jir putum sai de lasi netum laso pot bangta pijo ke expand bom yi phansin tum mathapon lo. Ante na tum la bang so jir coaching room long na tum amai pu apen tum bang la son ar ju chepek do mana tum
do nil tumang bong non market criteria portfolio mane kadu kavi kachipi dolo sila song bong pen president mai phuang hoi bangke netum ake hai sonsing singnar la pen chunbang ke nili matlo nili binotimung lason thak thak si finance plus treasurer lo raj ronghang udo lason thak thak si office secretary ason stame raju singnar waisong rong phar tu mason do lason kadu ko a member pangrum pet pen bang koi ke dun Drug supplier bang hinya bang phika chingnang. Kedamdang ni phai krip chok Deopani constituency Borpathar police station kaparlo Deopani mandira thingno bang hinya bang phi chingnang cheglo. Birta kirib dunlong atengki bang hinya bang phia rong laki golakhada sor pusi chethan. Lapen sarpia bang labangso okorjang nerke bang ding charli bomlang aphan sailang no ke klematowarsi ke japon pusi chethan lapen ke lahaya sailang no ke klematowarsi nang ke japon puki asapta ningawe pusi okorjang abang chethan. Lapen ke okorjang abang Dimapur football ka khela ke op chinam dunjipura hen pen Dimapur barapet lapen wangrapet lo. Bang hinya tum gari bearing number AS09 AC4676 along si nang chithap ding lo. Wangbo mang bompen Deopani mandira thingno si sunlo lapen ke hadak kido locality atum latum aphan kelang prekje ka son lapen ke latum drugs nang ke thapa hom waiting sida dum warfit lo lapen hadak kido asan choma tu madung anpali damsi ke wartanga drugs hom ban sitami humben arju patini lo lapen ajamborong mati abek sitami pachi holo pachi hobo mahutsi home pop packets brown sugar long pon loklo Lasialang litung pentong se kotsi Borpathar raiko masai khetum aphan birta palisi alomsu do chetpen api raiko masai khetum nanglisi bangso case chepari deng pondo Ronga Gora pen Anilson Rongpi report the leading site news The leading site news pen ke paklang pona birta lapuan sa kanton von iglo do me thak me kardong